Itum aphan lason son ke apor nangpiponpe boko. Apiso aphan sikhor nangpipedet pite. Amat apiso aning thihak lo. Da Hemari ho. Arjudun noi tiko ako. Der ulo. Ajar. Kopi mati kali. Chona itum ke nanghang here ke lunlong lelo ma pilo. Lunlong aipo. Vanglen dera nelo ne nanghangpo mati artist dopiklang ho. Kanghong sendal lo ti nijir pon te me ilap lo. Lunlongpo, lunlongpo. Ijir rai den da. Artist dopiklang bui plak lang. Don marli atum non ijir lun thulang ho. Cholo, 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 cholo. Ta ayo. Nangnelo, nangnelo. Mo, lun lang. Mo. Non ijir. Bang lun era phit. Oi Hemari, nang bang do ma ho? Ma thurthe pinlang ma non anta ho? O, nang boko Lunse. Komatsi nanghang rat ma pulo ko. Ba ako, anat aphrang ke konat lo palepo. Konat ma kalilo tiko ho. Ne kedo thekthe sang thekthe detlo. Komantu tong kelundun longpo ma pulo. Oh, pu malom ho. Chingvai sina. Oh. Dah ho. To, to, to. Ai ko Lunse. Itum aphan lason son ke apor nangpiponpe boko. Athe itum ke Lunse pu ta kali thulang. Nang ta nangmen si Lunse puchot mati ko. Lunse ke joilo nang ta. Longji boko emethang adim le. Longji longja akam kali ko. Chuning itum ajirpo ning ke pathe-angdun vak ta longdunde puke nang ta arjulonglo bo. Koso ajirpo mati la ho? Hala Longkoi ko. Oh, chenam ta la lundun longledet di. Oh, longdundetlo. Oh. Amek ibur lang puke kejangdun. Hapa tu ke pandal cheplok pre anthu. Hem kachevang ke. Kalang ma. Anu verlo tho. Oh. Ante itum ke kosonlo ho, charli nakpo bo. Ne ante lun kelundun kangtung onglo, emek ante jang thekthe. Ison avarsai do kedolang tiko. Lunse. Kopi avarsai lo ho, nangthan noi to. Hadak he. Oh. Nijirpo do kedo. Kalang. Seta pining si alang abang arpu dodun ne avini. Oh. Lanchot lo. Ku lahan le do tu chudun plep ma. Lahan. La le dolote matha nangnelo. Oh. Ne arjupo laphan ke ne. Oh, to, thanpo. O ko Hemari, ante ne ke nening arong ong. Cholo, lundun longchitpo bonte. Matha nangnelo, matha nangnelo. Nening arong olo ne. Nijirpo le dolote matha nangnelo. To, to, to. De. Nening arong olo ne. La kedunji aphan le chesik matik lo. Da. Ante penap ke adap aphrang le dun nangpo. Oh, chok. Ne ta damphitpo de. Da, da, da. Chesik dam. To, to, to. Penap adap aphrang le. Oh, oh, oh. De. Oh. Oh, Buklui nanghan chetonglo melo. Pi apotlo ko? Penap festival along ne lun kelundunji. Lasi nangtum ko-an jon ma vang-oi. Kalang. Nangri nangchardep dunnoi, nangkan dunnoi, lapen camera nang nang-uthai duntha. Kalang ma. De, oh. Lapen nangtum aphan sikhor haihui nangpali klempo. Oh. Kecho aphan ke. De. Oh, oi to. Bang daprang oi he. Oh. Te non lo, non nang ye. Ne pu hem chedam hilang ho. To ante, de. Oh, oh. Oi, Lunse. Oi, Lunse. Mana di kau? Opo Lunse. Oi. Ko thurno jo nangjirpo bang alo jo, Hemari bang alo. Festival do ima dunde mata ho. Ambi kejang lo ka usu ta. Da. Lun ne charli ong polo. Hang chimur dam oi bang nangkahong lo lo. Oh. Mari. Dei. Oh, oh, oh. Nah, bisa nang dang bom. Ne girlfriend aphan lun pa-arjulong vekpo nongve thu ke. ako keder ta. Keder kalilo. Da, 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 da. Da, serang. Tove lun charli rong ma he. Eh, ko alun alo vanlo bo. Vanlo, vanlo, vanlo. Alun, alun ave te neke lun ek thelo, alun aphan si, vanlo, vanlo. Alun aphan si akhak ko. Dolo. Dolo bo. Oh, dolo. Da, te. Ko, kecheng lok lo bo ko. Oh, da dun nang da. Ne gari pasang nang de. Oh, pasang mo. Da, da na chok bo jo. Oh, chok, chok. De. Jirpo aphan phone kori nang lang. Hello. Hello, miss. Good evening. Oh. Good evening. Oh, dos sab la. Neli, nangliphan nangkarju questions ke lapu helo. West Karbi Anglong District Women Plus Day. Tema jirpo vangvelo bon ko. 1951. Kam ko la. Apiso aphan sikhor nangpidet pite. West Karbi Anglong District. Amar apiso aning thihak lo. 1952. Oh. Kachibhong. Amonit ke kevang pupo chesik et jat et nangkebaro pulo. Oh. Ba api ringsek lor. Kachiru nangdodun lur set la. Oh. Pun pen he. Oh. Vangvelo bon ko. Oh, inte tum ke vo manghu ason po bo inte. Da, tono nanglang ne. Da, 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 da. De. Non kedobom a-Karbi Recho amen lake Ramsing Ronghang. Thank you, sir. Contestant number 14. Nangliphan, nangliphan nangketang pon ke Miss Malen Ronghangpi. Tok. Oh, toko. Arjudun no. Alang di ko yo bang ke kanok lo ang ti. Latum patang det sene. Ke kelun dun kangtung ong lo. Chok di ko mo an chok lo. Kalang yo bang la. Latum patang det sene. To, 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 to. Lun longpo di ko. Kalang ma. Lun longpo. Thang lo. 1951. Chonghoi si keder aret mati ko. 1952. Ya, latum tang det tik la. Amo pen lo ko nanghanghe pin lang non anta. Ola. Arjudun nanglang nang bo. Arjudun no. Da nang matik lo, nangle arjudun noi to. Ne arjudun po de. Oh. Osa. Pilo ho? Nelitum lun lunji puti. Na unit pen lo? A unit ave. Nelitum personal si lunji pu banghini. To, to lun longpo. Mo last nanghangpo nelitum ha. Kalang ma. Non ako labang patang an hina. Oh, oh. De, kiri kan dopik lang yo. Oh, oh. Nangtum unit pen ta kali pu apot. Mo last nanghangpo. Oh, last achok sa. Chok, to, de. To. A few moments later. Da Hemari ho. Arjudun noi tiko ako. Der ulo. Thalang tiko. Bang kethek atum palun et sene. Nanghangpo. Thanun elu. Nanghang herek si. Nanghangpo tiko. Nang tohong chat nang. Inte ne lun thekthedetji pudam lang holo. De, nanghong. Kalang ma. Oh. Bang daprang tiko. Oh, bang daprangpo. Da ne dak hidup nanghongpo. Oh, to. De. Nanghong ding o. Dak hidup ti, no kedam dulu. A few moments later. Arak ki lo ko. Lun haipo bo non ke. Lun haipo. Cholo, cholo. Aram se. Noi non ke. Ko alun chitini thudet noi. Chiting ni ni jibo. Chiting ni ni bo. Charli ver tang der le. Nanghangpo. Ne girlfriend aphan phone che call lang de. Girlfriend kita na. Nangkelangdunji tang. Oh, hello. Nang along atum kedo ke? Jo netum kelun kelunpo pulo. Vangji ma vangve ma? Mek i-ong. Dam nangnelo, hula kene aning chirduk pulote hula nejirpo a-hotel alongle nemen pen hang amoi longlo. Non malomso pen lun longpo ho. Dei. Vang-o. Choi si keder ret mati ko. Nang hang hirek jo. Girlfriend ke mek ilok lo ta ho. Lun longpo ti ko. To, to, to. Koson lo Hemari, itum ke lundun longlelo bo. Lun longpo ti ko. Neke mek i ta kedo thulo, araki ta hamlap anlo. Lundun thekthedet po bo lake. Than ke than ti ko, choro na hang re ni. Noi tibar jom thuni ma. Da, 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 da. Arju dam ho da. Da, da, da. Oh, to, to. Asar. Kopi mati kali. Choro itum ke nang hang here ke lun longlelo ma pilo. Lun long aipo. Vanglang dera nelo, ne nang hangpo mati artist dopik lang ho. Kanghong sel dat lo ti, nejirpo ante me ilap lo. Lun longpo, lun longpo. Ijir ai den da. Artist dopik lang bui plak lang. Chok sar, ijir an da chok. Da, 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 dam mo da. Last da chok. Dam mo da. Nang hangpo, nang hangpo. Oh, oh, oh. Ai, komorli. Ne than lo ko Lunse. Oh. Nang hangpo tho. Kalang ma. Lan ritnong chingdi kan jut dalate. Nang hangpo tho. Lun longvekpo di. Ijir ve than ta. La he. Kaprek kaprek ke lun longlelo ke. Di. Ijir ve ta. La artist do dampo ke. Chok di ko itu la ijir le lun non ta choklo. Choklo, choklo. Chok. Oh, aluhi Lunsepo vang-elo bo jo. Oh. Tete kali itum kotha de. Jo aluhi Lunsepo vang-elo. Chengbomlo jo. Next nang hang matik lo bo. Mari lapu vang juno ho, ni rapet nangtum ke. Ba vang. Dak choklo. Oh, choklo. Dak choklo tu, tu. Kesung ta. Itu yang ni cool kono ke. Men hitung dulu. Non, ilitum along nangchetongdun thu, Lunsepo, Duithulang, lasi non labangso kelun pon, jutpon kaikai ason lo, lasi ilitum along nangchetongdun Lunsepo amen lake Thengklong, lasi la jutdet lote Thengklong la ahin pen ilitum duni jir jirni sitame arju pon thu-ik lonang. Lasi nanglitum tame kritha, kadokave sitame jumesen jumesen pen ilitum ning rongbong pen arju pon thu lonang. Kardom. Uku. Dak achar kedo ke chiplang pilo itum ke. Oh. Ame angden itum ame. Da. Da, da, da. Nang theklong dei. Oh, oh. Da. Athengno le do. Athengno le do na. Oko thik lo ko Lunse dak ke. Thik lo. Char ko beko ta. Nang theklong beko. Ame ke athengno tangdet le. Are ta to na. Dak le do na. Kanghong ta selet lo tiko da non nang hanghe ko ke dukan alom jui damsi nang bo anda kangchir lo neke. Ani ke cham mati. Cham cham. Inghan nang si lo. Derpik lo ko hu laso adim le. Full time teng han sai dele. Ini si bi kok le ko hadak ta. Oi, tiko hu la si. Akhali, oh. Stage bang. Oh, hadak ta palun bom nangpo mati ko. Akhali bi nangnelo bang machine ne van ke bhara ke pi nangkok lo mati ko. Ne, ne, lagi. Lagi le. Kiyo ne, lagi. Hadak le do asonte aning hang an an le palun ta choklo mati. Dak si van, dak si van la mati. Oh. Alo dagar be yang dut polo tiko. Oh, yang dut ta non ke hom lo ko yo. Hom la tang dere ti. Oh, oh. Hom lo ko. Te non ke kekan aju, jangrang ason lo. Lasi odeng atu. Kekan tong lang tung ma mante. Dun arju tung lo. Kuitha. To, to. Non abang ke. Kelun le parju ing na ho. Kelun le pai ni prom lo na. Non puthot kelun ponji labang ke. Hemari lapen Lunse. Latum along pen le. Dun arju pon thu-ik lo na. Alun van lo. Oh, van. Oi, ko Hemari. Pi pulo. Pharvek lo yo. Ih, ko nang dunde det lo. Mati. Lahan si tin thukoklo, sob do-et lang si kiti. Cholo, cholo, non ke lata cholo. Lata lun te nang to cholo. La. Oi, cheteng ne bublo. Fast pen to, fast pen. Don marli atum, non ijir lun thulang ho. Cholo, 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 cholo. Ekta ai. Nangnilo, nangnilo. Mo, lun lang ho. Mo. Non ijir he. Bang lun era phit lun ni bete mo pik, pik duko. Non ke cholo, to, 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 to. Cholo, cholo. To aphi ningdum dopik lang ho. Cholo, cholo.